Læknafélagið tilbúið í verkfall, segir formaður þess. Viðræður hjá sáttasemjara hafa gengið hægt og spýta þurfi í lóana því annars stefni í hart. Úkraínski herinn heldur áfram landvinningum í Rússlandi að sögn Zelenskís forseta. Rússar segjast hafa stöðvað áhlaupið. Konum og börnum haldið í gíslingu í Sútan og þær beittar kynferðislegu ofbeldi. Barn ungar stúlkur meðal þolenda. Stríðandi fylkingar sniðgengu vopnahlés viðræður í dag. Biskup Íslands leist vel á að gerða séu breytingar á kirkjugörðum Reykjavíkur en þó ekki tilbúin að skipta út orðinu kirkjugörður. Ný fiskverkun hóf vinnslu á Hólmavík aðeins 2 mánuðum eftir að ákveðið var að stofna hana. Framkvæmdastjóri gerir ráð fyrir að þar verði 15 til 17 störf yfir vetrartímann. Komið sæl. Formaður Læknafélagsins segir líklegt að komi til verkfalla ef viðsemjendur þeirra ganga ekki að grunn kröfum þeirra. Viðræður hafa gengið hægt og þolinmæðin á þrotum. Kjarasamningar lækna hafa verið lausir í rúma 4 mánuði. Deilunni var vísað beint til ríkissáttasemjara leið og þeir losnuðu. Við sjáum fyrir okkur að ef það verður ekki svona á allra næstunni svona raunverulega tekið hart á þessu og farið í alvöru viðræður þær úrbætur sem við teljum að þurfa að gera, að þá þurfum við að fara að huga að aðgerðum. Ekki búið að boða samninganefndirnar til fundar eftir sumarleyfi hjá sáttasemjara, en Steinunn býst við að þau setjist niður í næstu viku. Ég vona innilega að við þurfum ekki að fara í verkfall. Og ég á erfitt með að spá fyrir það nákvæmlega hversu líklegt það en ég veit að ef þessi grunnatriði nást ekki, að þá það líklegt vegna þess að þolinmæðin á þrotum. Fólk hefur verið að fylla upp í þetta mönnunagat ár eftir ár eftir ár, vinna verk 2-3, ekki fá greidda yfirvinnu, ekki geta tekið út frítökuréttinn sinn. Skrifað hefur verið undir 4 kjarasamning hjá stærstum hluta almenna markaðsins. Kröfur lækna snúast meðal annars hækkun grunnlauna og styttingu vinnuvikunnar eins og hjá öðrum heilbrigðisstéttum. Við teljum náttúrulega bara mjög mikið sanngirnismál að læknar fá að njóta þess eins og aðrir. Læknar hafa verið að draga úr starfshlutfalli margir vegna þess að einfaldlega ráði ekki við 100% vinnu vegna álags. 10 eru síðan læknar fóru síðast í verkfall. Þá voru verkfallslotur í nokkra daga í senn á mismunandi sviðum spítalans og vinnustöðum lækna hverju sinni. Steinunn segir að stjórn læknafélagsins hafi undirbúið mögulega verkfallsboðun síðan deilunni var vísað til sáttasemjara. Við horfum þetta bara til reynsluna síðan þá. Og við erum algjörlega tilbúin í þetta. Við vitum hvað við þurfum að gera. Mér þykir leitt að vera á þessum stað og ég vildi óska þess að þetta hefði gengið hraðar og ég vona að viðsemjendur okkar taki við sér og geri það sem þarf til þess að koma í veg fyrir þetta. Þannig að það þarf virkilega að spýta í lófana núna ef þetta á að ganga upp. Ekkert annað en bráður bani býður tuga þúsunda barna í Sútan ef ekki tekst að koma þeim til hjálpar að sögn Sameinuðu þjóðanna. Sjúkdómar bætast þar ofan á grimmdarverki konum og börnum í borgarastríði sem staðið hefur í hálftan ár. Á hverjum degi flýja 10,000 börn heimili sín vegna stríðsátakana. Friðarviðræður undir forustu Bandaríkjamanna hófust í Genf í dag með þáttöku nokkurra þjóða, en fulltrúar stríðandi fylkinga mættu ekki til viðræðnanna. Fyrri tilraunin til að stilla til friðar hafa reynst árangurslausar. 5 milljónir ungra drengja og stúlkna hafa flúið frá því að átökin hófust, sum þeirra margoft. Hún var ófögur lýsingin sem talsmaður barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna hafði eftir lækni í Khartoum. She explained she has had direct contact with hundreds of women and girls, some as young as 8 years old, who have been raped. Many have been held captive for weeks on end. She also spoke of the distressing number of babies born after rape who are being abandoned. Mannúðarsamtök hafi rúmt ár hrópað á hjálp en staðan versnar dag frá degi. Alþjóða fólksflutningastofnunin áætlar að 10,7 milljónir hafa flúið heimili sín frá því apríl í fyrra og að 2 milljónir hafi farið við landamærin til nágrannalandanna. Börnin eru vannarð því lítinn mat að fá. يعني مثلا ذول كان غراسه بيدمها حتى بيجي تعملها بزياده ملحه تاكلها بحبه سكر بتاكل يعني تخلت بحاجات كثيره Samtökin læknar án landamæra vöruðu við í dag að loka gæti þurft eina sjúkrahúsinu sem starfandi í Darfur. Rúmlega 25 milljónir súdana, helmingur þjóðarinnar, stendur frammi fyrir bráðahungri á næstu mánuðum. Fólk sem þegar var á flótta hefur orðið að taka sig upp vegna flóða.
Without action, tens of thousands of Sudanese children may die over the coming months. Tens of thousands. And that is by no means a worst case scenario. Any disease outbreak and we will see mortality skyrocket. Disease is our greatest fear. Velkomin Stella Samuelsdóttir, þú ert framkvæmdastýra UN Women á Íslandi. Lýsingarnar af því sem gengur á þarna í Súdan eru auðvitað hrikalegar og þetta eru lýsingar sem þið kannist vel við. Jú, svo sannarlega. Þetta er einn mesta neyðar og mannúðar krísa sem við höfum staðið frammi fyrir og lýsingarnar þarna á kynbundnu ofbeldi eru eitthvað sem við erum að vinna með dagstaglega. Auðvitað hafa störf okkar breyst núna eftir að átökin hófust en við sjáum það allt frá ungum stúlkum upp í aldrar konur er að verða fyrir nauðgunum, hópnauðgunum en þetta eru þekkt vopn í átökum og þetta er ekki eina stríðið þar sem við sjáum þetta gerast en þetta er í miklu mæli og við hefum miklar áhyggjur af ástandinu. Það tala 5 milljónir hafa orðið fyrir kynbundnu ofbeldi og nauðgunum og við teljum í lok árs verði það komið upp í 7 milljónir ef ekkert verður að gert. Konur hafa kallað eftir vernd og að ábyrgð þeirra sem er að beita ofbeldinu og það skiptir miklu máli og einnig að þessi börn sem er að fæðast fá einhverja umönnun sem oft á tíðum þetta börn sem ekki eru viljað að koma í heiminn vegna nauðgana en ég vil kannski bæta við út af þessum samningaviðræðum sem átti að hefjast í dag og að þar voru 12 konur boðaðar og 12 kvennasamtök til friðarviðræðina og þetta er algjör nýbreytni og eitthvað sem við fögnum að konur séu fengnar að samningaviðræðum og samningaborðinu þegar við getum ekki tala fyrir frið ef helmingu mannkyns er ekki með. Einmitt. Sko, Súdan er þriðja stærsta landið í Afríku, þar búa næstu 50 milljónir manns. Samt er þessi átök sem hafa geisað í næstu 2 ár kallað glimtastríði. Það er miklu meira fjallað í fjölmiðlum mjög víða önnur átök í heiminum. Af hverju er það? Já, það er góð spurning. Það er náttúrulega, eins og segir, mikið annað í gangi og kannski er þetta eitthvað, þú veist, það er fara að kalla þetta Já, að hunsa það stríði það einhverju leiti. Við vitum alveg hvað er í gangi en við erum ekki að takast á við það og kostnaðurinn og fjármunirnir sem þurfa til að koma í veg fyrir þessa hörmungar og þetta fæði óöryggi sem fólk stendur fyrir og neyð eru 2,7 milljarðar dollara og þetta eru smápenningar í starfi það sem við erum að eyða í hernað út allan heim núna. Þannig að við getum brugðist við verðum að bregðast við. Þetta er fólk sem er á barmi hungursneyðar. Og við sem alþjóð á samfélag verðum að fara að gera eitthvað í þessu og veita þessu aukna athygli. Og er það tilfinning fólk sem ég býr í Súdan að þau séu bara daldið gleymt og afskipt? Já, ég held að það sé komið og það hefur erfitt að koma að líka þeim neyðarbyrðum sem hefur verið að dreifa og það hefur verið stoppar mannúðarlestir Sameinuðu þjóðanna meðal annars og árásir líka gerðar þannig að það þarf að tryggja öryggi þessara hópa líka. En að einhver leiti finnst fólki það vera gleymt, að það skipti ekki af miklu máli og þeir hlutir jafnvel sem er að gerast í Evrópu eða nær okkur. Kæra, þakki fyrir komuna, Stella. Takk. Rússar segjast hafa stöðvað árás Úkraínuhers inn í landamæra hér í Rússlandi. Því neita Úkraínumenn og forsetinn segir að úkraínski herinn hafi náð á sitt vald 74 rússneskum bæjum. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор паде на землю. Украинск фреттастöð birti í dag þetta myndskeið úr rússneska landamærabænum Sutsa, þar sem ukrainskir hermenn rífa niður rússneska fána. Á götum úti mátti sjá skriðdreka og önnur vígtól sem Ukrainumenn höfðu eyðilagt. Flestir bæjarbúa eru flúnir en þeir sem eftir voru og höfðu leitað sér skjóls þökkuðu ukrainsku hermönnunum þegar þeir komu færandi hendi. Воду привезли. Что еще перераховывают? Продукты харчевания, консервы, печенье, всякие сушеные фрукты. Спасибо, можете хоть вы. Они просто уехали, просто даже не объявили об эвакуации, просто уехали, собрались и уехали. А сколько людей осталось просто без средств к существованию, без воды? Yfir hersöðingin Oleksandr Syrský gaf forsetanum skýrslu og sagði ukrainska hermenn hafa farið 2 kilometra lengra inn í Kursk hérað í dag. Подивіться, будь ласка, якщо чогось там ще не вистачає, ми можемо дати, я розумію, поки передаються відповідні пакети від партнерів, розумію, що не просто, але може там ще можемо якось посилити
наші війська на цих напрямках. Зверніть на цю увагу. Þetta hljómar kunnulega í eyrum Úkraínumanna en ekki Rússa. Tæplega 200.000 hafa verið fluttir á brott frá Kursk og nágranna héraðinu Belgorod. Úkraínumenn eru sagðir hafa tekið marga rússneska hermenn til fanga. Ехали ночью, вывозил сын под коптерами, летели, сбивали над головой. Домой пока нас не думаем еще. Страшно, не пускают нас туда. Ее вывозили, эти солдаты вывозили. Lögregla rannsakar eldsvoða sem varði í húsi við Amtmannsstíg í Reykjavík í gær þar sem einn lést. Upptök eldsins eru ókunn en bráðabirðaniðurstöður gætu legi fyrir á næstu dögum. Hinn látni hét Halldór Bragason. Hann var á 68. aldursári. Halldór var þekktur tónlistamaður og mikill frumkvöðull í útbreiðslu blústónlistar hér á landi. Halldór stóð árabil fyrir blúsháttíð í Reykjavík. Þá er hljómsveitin Vinir Dóra kennd við hann. Halldór lék með hljómsveitinni ásamt fjöldra annarra þekktra tónlistamanna. Hlutabréf ríflega 187.000 hluthafa í flugfélaginu SAS urðu verðlaus í gær þegar félagið var tekið af markaði. Félagið varð tæknilega gjaldþrota en síðan reist við af nýjum eigendum meðal annars danska ríkinu. Rekstur SAS hefur verið erfiður árabil en síðustu tvö árin hefur flugfélagið róið lífróður. Þá sótti félagið gjaldþrotavendi í Bandaríkjunum þegar ljóst var að félagið gat ekki greitt afborganir af skuldum sínum til kröfuhafa. Farið var í mikla endurskipulagningu og var niðurstaðan kynnt í október í fyrra. Við sama tækifæri voru kynntir nýjir eigendur með nýtt fjármagn. Bandaríski fjárfestingasjóðurinn Castle Lake Investment Fund á nú 32% í félaginu, danska ríkið tæp 26%, flugfélagið er Frans KLM tæp 20% og danska fjárfestingafélagið Lind Invest 8,6%. Afgangurinn tæp 14% rennur til kröfuhafa. Við sama tækifæri var tilkynnt að fyrri hluthafar fengju ekkert út úr þessu. Det her er godt nyt for SAS, fordi det betyder at den nye ejerkreds kommer på plads. De kan tage fat om styrepinden nu og sætte retningen for SAS. Síðasti viðskiptadagur med hlutabréf i SAS var i gær. Þá var hægt að kaupa hlut á 0,2 danska øyra. Jeg har 100.000 stykker i mit aktiesparedepot, der er 230 kroner værd. Það er 1/300 af því sem hann keypti bréfin á. Jamen, jeg føler mig, der er lidt snydt, at SAS bare lige kan afnotere ens aktier og gøre dem værdiløse. Bæði danska og sænska ríkið tapa líka mörgum miljörðum á þessari ráðstöfun. En nú að sjá hvort þetta verði til þess að SAS fái langþráða mjúka lendingu eftir að hafa staðið frammi fyrir brotlendingu 2 ára skeið. Biskup Íslands telur ekki endilega tímabært að skipta út orðinu kirkjugarðar en setur ekki út á að krossin hafi verið fjarlægður úr einkennismerki kirkjugarðar Reykjavíkur. Kirkjugarðar Reykjavíkur vinna nýrri stefnumótun þar sem meðal annars er unnið að því að fjarlægja tengsl við hverskyns trúarbrögð líkt og fjallað var í sjónvarpsfréttum í gær. Þannig búið að fjarlægja krossin úr merki kirkjugarðana og setja laufblaði í staðinn. Þá hafa einnig verið hugmyndir að hætta að tala kirkjugarða og tala frekar minningarreiti. Ég held að hver einasta mannska hér viti nákvæmlega hvað kirkjugarður þýðir. Á Norðurlöndunum ennþá talað kirkjugarða og fólk á ekkert í vandræðum með það þar. Ég sé persónulega ekki endilega ástæða til að breyta þessu, í það minnst ekki nú. Þá séu sumir kirkjugarðar í bókstaflegri merkingu þar sem þeir eru garðar utan kirkjur. Guðrúnu þykir nýja merki kirkjugarðana hins vegar afar fallegt. Og mér líst mér vel á þess stefnu mótun hjá kirkjugarðunum og ég vil náttúrulega hafa krossa helst út allt. En ég aðalatriði með þetta logo eða einkennismerki að það sé fallegt og að það sé merkingabært. Og þetta merki það sannarlega að ég segi bara til hamingju með þetta fallega logo. Ásatrúarfélagið segist lengi hafa kallað eftir breytingum og segir kirkjugarðana staðnaða. Siðmennt félag húmanista tekur undir það en vill að gengið verði lengra. Þetta ekki trúarlega hlutlaus sjálfseignarstofnun á nokkurn máta. Það eru 20 sóknarprestar eða fulltrúar sókna í stjórn
kirkjugarðana og fleiri frá kristintrúfélögum og í rauninni bara tveir sem ekki eru frá kristinni kirkju í þessari stjórn. Þannig að sko, kristin íhlutun er algjör meiri hluti og algjört meiri hluta vald í þessu batteríi sem að kirkjugarðar Reykjavíkur eru. Hvernig leggst það í þig að hætta að tala kirkjugarða og tala til dæmis minningarreiti í staðinn? Það ömurlegt. Mér finnst þetta ætti bara að heita vinargarður þá. Finnst þér að kirkjugarðarnir ættu að fjarlægjast kirkjunni? Sér ekki af hverju þannig séð. Falla þetta hata minningarreitir en mála heita kirkjugarða líka. En hvað með til dæmis bara með að taka krossinn út úr merki? Já, mér finnst bara agalegt að vera að taka krossana niður. Mér finnst hugmyndin ekkert sérstaklega góð svo um fljótubræði. En ég er kannski bara íhaldsöm. Mér finnst það ekki gott. Mér finnst það kirkjugarðar hafa betur. En finnst þér að kirkjugarðarnir eigi að vera tengdir kirkjunni? Já, mér finnst það. Já, ég er alveg nokkuð örugg um það. Forsetahjónin Halla Tómasdóttir og Björn Skúlason buðu íslensku þáttakendunum á Ólympíumóti fatlara til móttöku á Bessastöðum í dag ásamt aðstandendum og fulltrúum frá Íþróttasambandi fatlara. Fimm hafa tryggt sér þáttöku rétt á leikunum og keppa fyrir Íslands hönd í frjálsum íþróttum og sundi. Þetta var fyrsta móttaka höllu Tómasdóttir á Bessastöðum en hjónin verða sjálf viðstödd leikana sem hefjast í París 28. ágúst. Þegar byggðastofnun úthlutaði strandabyggð byggðakvóta þurfti að finna leið til að vinna fiskinn á staðnum. Fiskverkurinn Vilji tók til starfa aðeins tveimur mánuðum síðar. Til þess að þessi sértæki byggðakvóti kæmi hérna til okkar þá þarf að vinna aflan á svæðinu og við ákvaðum bara eftir smá ferli að hérna opna fiskvinnslu. Við sem sagt fengum að vita af úthlutuninni í miðjan apríl og við vorum byrjað að vinna fisk hérna 27. júní. Björk segir að unnið hafi verið frá morgni til kvölds alla daga vikunar og iðnaðarmenn á svæðinu hafi unnið þrekvirki. Helgina fengu bæjarbúar að kíkja í heimsókn og virða fyrir sér starfsemina. Engin fiskvinnsla hefur verið í bænum síðan rækjuvinnslan Hólmadrangur lokaði síðasta sumar. Hólmadrangur var eitt stærsti vinnustaðurinn hér. Og í svona litlu samfélagi þá skipti hvert einasta starf máli. Í vetur gerir Björk ráð fyrir að hafa 15-17 manns í vinnu. Af fyrirtækinu koma Björk og hennar maður, Gunnlaugur Sighvatsson og Sigurður Árni Vilhjálmsson. Við Siggi erum hérðan, frændsýskinni. Gulli á ættir að rekja hérðan og konunans líka. Framtíðin er áframhaldandi stuðningur frá Byggðastofnun í formið þessa aflamarks. Það er samningur til 6 ára. Og við bara stefnum á því að halda ótrúð áfram og vinna og gera meira og vonandi stækka. Og þetta verði þannig að þetta verði eitthvað sem verður hér til frambúðar þegar hérna, þetta sértæka aflamark er ekki lengur. Börn og úlingar í Hveragerði eru undir góðu eftirliti þessa dagana. Starfsfólk frístundamiðstöðarinnar Bungubrekku hefur tekið upp á að vera þar með útivaktir á kvöldin. Og þeim hefur búist liðsauki því með þeim á vaktinni í kvöld er Amanda Guðrún Bjarnadóttir, fréttamaður. Já, það er sannur heiður fyrir félagsmiðstöða starfsmanninn að fá að vera hérna og rifja þessu upp gamla takta. En hérna er einmitt forstöðu maðurinn sjálfur. Segðu mér, sko, hvað gerir þið á þessum útivöktum? Hver er tilgangurinn? Tilgangurinn er bara svolítið að kíkja á ungmennin okkar sem eru kannski út á kvöldin, taka við spjallið. Við erum hérna með tvo starfsmenn núna sem eru að taka hringi í listigarðinum. Og svo erum við bara að rölda og gangandi við hittum úlinga á Flandri. Mm-hmm, og hvað kemur til að þessi hugmynd kviknar og henni er hent á stað? Sko, við höfum verið að hugsa um þetta núna alveg í einhverja mánuði. En kannski í sumar það hafa verið nokkur atvik sem hafa dregið okkur út og vilja keyra þetta stað. Skemmdaverk hérna á regnbogafánanum til dæmis, svo eitthvað sem nefnt. Og við vildum, þá bara kom svona löngun, bara að kíkja úlingan okkar sem ekki hitt í allt sumar. Bara að gákvæmt að segja allt í góðu og allir þessir. En hvernig finnst ykkur viðmóti hjá krökkunum vera? Eru þau alveg að nenna að vera undir svona stöðu eftirliti og þá líka á sumrin? Já, kemur alltaf upp í byrjun eins og þau séu ekki að nenna okkur. En svo hafa þau bara gaman að tala og það er oftar við sem að þurfum einhvern veginn að segja við þau ætlum kannski að fara að halda áfram röltið en þau hafa bara tekið vel í þetta. Og finnst ykkur það þá vera svona að ná tilsettu markmi? Já, þá náttúrulega þeir komu ljós og þegar við höldum áfram með þetta, en jú, við höfum alltaf að heyrta því að það er einhver úlingar sem að, hérna, eru kannski ólíklegra til að kíkja út eða við vitum að verðum röldið sem er líka þá bara fínt. Það verður vonandi heima bara í góðum gíl.
Já, þannig að það eru betra því færri börn sem sjáðu út í því ánægðir eru þeir við þetta eða? Já, eiginlega, þá eiginlega getum við sagt að það sé bara að ganga því þá eru þið kannski bara heima frekar að vera þar úti seinsta kvöldin. Því ég ætla að leiða ykkur að halda Já. Áfram á vaktinni. Takk. Takk kærlega fyrir þetta og við ætlum bara að láta þetta gott heita hérna úr Hveragerði. Takk fyrir þetta, Amanda Guðrún Bjarnadóttir. Og þá að veðri. Lægð nú stödd rétt suður á landinu og eftir að stjórna veðrinu hjá okkur næstu daga. Fyrstum sinn valda skil lægðarnar úrkomu í flestum landshlutum en á morgun verður úrkoman helst vestanlands, þó ekki verði alfarið þurrt á austanverðu landinu. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu daga að lokum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Tvö sigursælustu lið bikarkeppni kvenna í fótbolta mætast í úrslitaleik mjólkurbikarsins á Laugardalsvelli á föstudaginn. Forráðamenn liðanna komu saman á kynningarfundi í höfuðstöðum KSÍ í dag. Já, þetta eru bara tvö bestu liðin að hafa verið undanfarin ár og hefur verið mikið keppni á milli okkar og það bara mjög skemmtilegt og þessna held ég að þessi leikur verði bara mjög skemmtilegur fyrir alla aðila. Halla Tómasdóttir forseti Íslands bauð fulltrúum Íslands á Ólympíumóti fatlara í París í heimsókn á Bessastaði í dag. Mótið verður sett eftir tvær vikur. Íþróttir hér eftir skamma stund. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Læknafélagið er tilbúið í verkfall, segir formaður þess. Viðræður hjá sáttasemjara hafa gengið hægt og spýta þurfi í lóana því annars stefni í hart. Úkraínski herinn heldur áfram landvinningum í Rússlandi að sögn Zelenskís forseta. Rússar segjast hafa stöðvað áhlaupið. Konum og börnum haldið í gíslingu í Súdan og þær beittar kynferðislegu ofbeldi. Barnungar stúlkur eru meðal þolenda. Stríðandi fylkingar sniðgengu vopnahlés viðræður í dag. Biskup Íslands líst vel á að gerða séu breytingar á kirkjugörðum Reykjavíkur en þó ekki tilbúin að skipta út orðinu kirkjugarður. Ný fiskverkun hóf vinnslu á Hólmavík aðeins tveimur mánuðum eftir að ákveðið var að stofna hana. Framkvæmdastjóri gerir ráð fyrir að þar verði 15 til 17 störf yfir vetrartímann. Næstu frétti verði í sjónvarpi útvarp klukkan 10 í kvöld og vefur rúv.is er að vanda uppfærður allan sólhringinn. Svo er þetta senda fréttastofu ábendingar á netfangi fréttir@ruv.is. Þessum fréttatíma er eins vegar lokið, verðið sæl. Kvöld á RÚF. Með okkar augum, 14. þáttaröð þessara margvelunuðu þátta sem hafa vakið athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Íslensk kvikmyndagerð. Nýir heimildaþættir sem fjalla ýmislegt markvert úr heimi íslenska kvikmyndagerðar. Hönnunarkeppni 2024. Upptaka frá árlegri hönnunarkeppni véla og innverkfræðinema sem haldin var í Hörpu. Umsetin, sænskir heimildaþættir Felix sem hefur í mörg ár verið áreittur í nafnlausum smáskilaboðum. Sendandinn